Chord in apáirte na félas na fáilte, corcaíg, múscaíg, déisiig agus ciaríg, is gan dearúdar lucht mhór na léon si atá chamachúirt bheag an sa a nocht bhaile thócáid anna speisialta a cheiliúradh in bhórmhochair. Tá míad fé chamoine go bhar fad as teachtamachchan sa nocht agus a bheithan sa farin in Óstán Ghobnatan, chun craoladh splódrach a dhiiscint agus a chlós mar cheiliúradh an méid atá buinteach aige RTÉ Raidió na Gaeltachta le leathchéad bliain. Sibh sé ath géisteach lín i ggéin nó i ggóngar site cos na tinine béidir i géisteach leis an radio nó an idirlín há fíorchaoin fáilte roimh a bheith farin. Cuoine míad an nocht na héine a dhéibre go dtíthe chuin stáisiún na Gael a chur an éir, gan iad bheith hir a rin. Ach an áiríide gan an pobl cá méimiist. Or an éistúirí díalse agus tas na héine a ghlachan páirt i gláiricha RTÉ Raidió na Gaeltachta gur míle maithagah ón grí amach, bíonn sibh clipithe i gcuin is siar gléachar i ggéir go raibh teachtar na chláiricha agus chomuid anna bhuaachtaíh. Is tíobh se an ihe nocht mar sin hasúla gcuin go muine sibh súp go clúas as agus é tíilte goibh. Gur maithagah. Nis, tá sé thrám tús a chur leis an ihe. Tás nóid cuirim na híthe nocht le glúin go bhfuil míad de braga mór arthach an ceol na Gael a thuirt i Raiglótha. An grúpa Baois, builiad sá de chréamh choltas ceoltóirí éidean híl na martra a bhuaigh créamh scoríochta ile éidean i dús na blianasa agus is mó grada meile buirtecha ige ireachta sí agus féilte dála héid. Seo Baois le lúcháir. Madara Sláine mar go léiris an rang-a-doodle-diddle-dum, diddly-idle-diddle-dum, rang-a-doodle-diddle-diddle-dum, diddly-dum. Lá bra íhing ar an cléimo, the bhí mór Sláine drígún dé ann, the churmar nair go
Crean lena céil agus siúd amach an mother agus Sláine mergaléris a rang-a-doodle ladle dum, diddly idle ladle dum, rang-a-doodle ladle idle dum, diddly Da vína puide go chappe chuoineán, is Arthur Russell ó Mandy round. Vína fuite go fiann tríán, is Rhodí Arthur is a langolí an rang-a-doodle ladle dum, diddly idle ladle dum, rang-a-doodle ladle idle dum, diddly Da haring sé leis na hardó Oíche, gan áhatí anún is gan calla drum a Mhuirne. An East Cap a Queen is Rod na las a Mhuirne, the Curramar a Dala ve mar a of blue cross and rang-a-doodle ladle dum, diddly idle ladle dum, rang-a-doodle ladle idle dum, diddly Méamh ní chunneilin son, Nóra agus Ellen de Bourke, Ben Switzer, Eagán ó Riordáin, Róisíní Bhurchú agus Finín ó Conil, an grúpa Baois ó Chiel na Martra. Nis ní raimid a bhd ó bhaile an géad í eile fanna míad mús cúig dain agus a henó sibh go bín bhardí chéileachair gan í chuhanna ní churgam. Ón bhearan inar her bhúscrí ó rúchas sé Máire ach ó Chiel na Martra a muintir. Agus há blianta tucathe go Máire I múna ar an scéim eisling gheall agus tá a rianson le fiscint go Cinnéide áráníocht na dúhí seo. Gan dat bhuaig sí chuirní riada in 2008 écht nach beag, agus há sí take chuin ó Seattle Vericá díirech in am don gcuirim cheúil. Canna sí trocail feige bhreátha a nocht. Gur míle maith go a Sláine. Maidin dom go jaivach smeg airí asma lebig dom vi my contingent driver is tiger stig sa tannach hart. Vi fiannas punjar ein town ag den van varagaig san callín ogni vaiuch sé gonílach astin targad is truckle fegge vrahe nach alling marach nagan sí. Nor a hannig taig soos lárach is ceannach ar knagathe sé maike hitte vantish de scaure is le hannehe. Sé dúirt an callín óg seo godách sí haar fearve gan dhéanach bóchail córach de scabósach sí go tapige is trucail feige bhreatha tar lárach agus cartaigí. Sa Andy George John no mis Cór an lapan le an chuilte tá sa chóring is gach orlucht is siúd bracathe. Sein se suas sa ceolúing becol an mór fastaging tá an trenig bháilt an bhóthir chun ar nóhin bíg de har chuing is trucail feige bhreatha tar lárach agus cartaigí.
Sa Jerry Yorshire mag oi Miss Lawn chuid den narigud Yor agus an chráin go meg a hall an marga. Cuirse suas titarne scudáin vra in mBaile is bailóig chútlacht cartaí is fáigi na habrim is truckel fegge vrahe nach alling marach nagan si. Sé maiksin ronel roma de ruggan boa har farif leis is atjen spre de forse lebanosel shanne hart. De roog ding moordóibh Hús mar an bhailegus sé Kingston a chaige glóiseach is a leabhar ar vacaling is trucail feige bhreatha nach áling marach nagan si. Gur míle maith agaibh. Go hálan fad Máire Ní Chéileachair an son agus trucail feige beotha canta chóbínas a chan siríomh. Níos stálann scéal má hastíú aon duine ag baile tachtríochta chur chuin an sa in Óstán Ghobnatan tá na mór fáilteú a bheith sinna dhéanamh há nibhreolalas a goibh cúige héan a cúige tí an nibhrid hangabhála agus támid na meáin ho síalta chomá Facebook Live mar sin dia dhíomhar fada há feirerin I géin agus I góngar. Nis, raigléin go dtí písa anna speisialta eile a cháirde. A cumach do Cór Ban Chúil sa bbliain 1985. Písa annachráthúil go dain, cuineartaí léide. Gan dát si Eileen dubh ní chonneil a chúm an dáin cuintasá dá fearcéile art ó léide a maríoch I garige nime ráchiad sa cé go blianú hin ó madachasá chunne bheith anhacht an craoladh de bhealtaine 1975 agus bhí sé de chuidegann a bhí I láthir ag an bhéle náisiúnta drámaíochta a hallan na fiohannaí an deir seachtain sem cairn ána I chuil a dhiiscint le dráma éanaid cuineartaí léide agus na héan ocail a seasamhacha agus ní ginn si deirúidir éon ocail nó má dhéon ní thógain é cheann de péiscile. Bhí si go húntaach ar fad agus tá sin sa hannacht chuma in éanach leis an Cór Ban. Tá sé ráitir gur bé cuineartaí léide dálann scéal an dáin is fearr a cumach in éidean nó sa bhreatain san 8ú ístíag. Mar sin cuidigí fáilte rimis Cór Ban Chúil. Goig mar scéal as mar ráma bheith castaléh. So de chéad se chuing Bhaiciad chuige bliain ó caiileadh artó léire agus níos tachtaí gur chum Eileen dubh an dáin. Bhuiile míad áráitan san gur fuaim. Agus an naide haimid a feitheamh leis an fuaim te chuing. Scéal anna humúil a bhaineann le Eileen ní chonneil. Ar náin, ein tíní le dánlach chonneil. Agus bhí bert vacacha, bhí sí súla cúplan ar caiileagaí fuair san bás, agus ní léon leanamh dá goid ní léon síal leo fáca san lá taine bhán. So, téintse mar seo. More
Gur míle maithe Cór Ban Chúil Aodha agus Ord Reatha á dúnlachan an míorchlár. Bhfuil bhí fé an gcín riamh I Mhuirne na Gaeltachta, agus é dachfuin I gcuid bhadas na ceiliúradh a bhí féhráid agalaibh, scarta beag gáire a bhainteas an lucht éisteachta agus as de súd a bhí a chur agalaibh ortha. Míle go spiáileh déhearh mar chain teid mé, agus a spiáileh chum ghilin thugam bhín si beag cúmpórdach, mar bhín chuidéide go a bhíon ar réidió agus ní fáinéchra, bhín tead gí hena cainte. Well, in shanna wochale vi fadóan a go háir hebe híl. Dimach náfale an fáir mór an nubuige, mar sé túr me cóirí watéil. Ósach na heirchadas na ba, dimach a sacha da eirce bíad. Agus óstad na gaine chuir cruiti fes na capel, mar de sé gur cúbail. Níle an fáir súil nisige náfale tíar nach ar féig. Agus at san a rís, ó hosnaícha Mhuirne meribil das na ba sto bon han terrible leis garhawa. Bhí sé gobre? Ne choíomh gobre. Ní chi sé. Ní choíomh gobre. Be go bhí. Ní an an déal. Man díal ní siú tuta. Dúr fan was gur fá gobre. An dótas chu bheith gobre. Sné an mas. Díar me sláín dat. Dé snáin. Díar me sláín das leis chu díar me dalan dechas goid. Se le tíal mar sin. Ní gagatse dom machla man echa ban húling ún tíí a sag dé dolas le. Í héad a rágar. An capín sanna se gola se chaintrí a bhaid. Capín sanna? Ní chó. Chola Ní chó óisin bait. Ní chola sé chainte do chuir a le capín sanna seart na báchaí nehart ná. Ó, do chuine sa le capín sanna? Ví sé kis níú nadar sa díal. Chur go me ní caníad a capíine taxa í sa. Bastí mína lena áile hí ar ar sí ní sé. Tak is ré bla tak le capín. Deartlim go dagad. Sí cean. So gobu ma da sí. Se taxa le capín. Na he fí buit san. Te cean ná má capíine tar nada. Níú go ben díal tar sí bra. De hol síos an ádín go mriste do chátíín. Sgach jaar go dé nachar na scórnach. Go mriste do chosa mar anfé le cosa príáán. Buneach jaar a gletas kisí gorm lethe, is gan éon tabar níos godagat ná tabaróchaile. Gob chuiligid húna do go hifran. Nár chacan príánar de staks ná búnach san nar an sták a héna god. Mhuirne na Gaeltachta ó Jasan son agus féin gcín agus na deisvéile ar a dolacha mórrán atá ar an saoile inis seach bí mí de fálam bhtha fós mar sin héin gacha an lá. Nis sirgadís na déise don giad uair eile, nó an giad uair go dain lena nocht agus bertar óga takeach an stáitse, Macdara agus Cór Ban Chúil Aodha, ceoltóirí cumasacha ó Rain ó Guanach há córacht takeach an áil ó Luxemburg chuin, mar sin a háin cheiste ó hebh cuasaí líníos déanaí nábíach rá. Feardíanta uirlaise is sé Macdara agus céimeige ó scoil cheoil chorcaí agus cruise sé téanais I láthir na PC ceoil Macdara agus Cór Ban Chúil Aodha. Míle magad. Tá sé go húntaach a bheithananta I mBaile Mhuirne nó bhí mar níos óga chahamí seanna chuideama idir náite agus a bhfuilin. Ach tus nó míid leúpla páirt ó ligach an céad ceann ná pléirácha baile an bhóta stocha agus an dair ceann ná legan den ceis a fuair ó album da brenn The You with the Crooked Horn.
Come in, Magov. Set of one wing shiny mead cúpla real storm good legging than swallow's tail in Chéad Count as another make had the hand macher dachan ach agus singing sahig ó card RnaG chance go shiny mead stíl the Rónán Macdara. Goálinn fad an son Macdara agus Córdach Ó Faoláin agus godain héin siúlamíd orminachtaí a nocht godí Rónán Mac éhhuí ar ggólachaí I dtír chunil. Nis, tá sé ná magan bláán na hóige thuirtir stáitse agus cínte bh tacht chun na stáitse an sahanis leanaí scoil náisiúnta chulaí agus fórdínse. Agus tá árán rána hico árán atá anna ahananta ar fad leis an déobh sa tíre. Agus seo sa bhóg siadáin ina bhail a nocht. Nó Joe Creedon mar thugan chuidegan artha. Áránaí ahananta gan dat ó bhchrámtha. Seán óin ó Súlaháin, file fedimiúd agus áránaí ó Ghuidean chuilinn cúlé a chum, táimse agus máire. Time she goes, Mars, the sauce in our neck and
Gur míle maithaige leanaí scoil chualaí agus buléir go muinehar fadantá anna hásamh san agus árán anna ahananta an dat le chualaí. Nis, an chiad í eile há tacht chun an státe an sa taobhlam, duine do léachra an tanóis I gur coghine I sethe. Pádí bhórhin, mac Geralt. Chán tú measc do riine héna fárdín sa. Deir sé go ghfuil sé annachchuid das na húráin a háige an radio agus nach hrúnach inis go bhfuil daine a fálim úráin fádaí ó bheith géisteach le sénig an radio chomá, gan dat bhí úráinnig gan na bhainte héin agus agus na daine timppla chomá. Tá leanaí ó go chur coghine leite nuasir agus bín se amúna is scoile na dúthaí chomá. Tá tálan é bheith an solin na nocht agus deir sé ben dómh I leanana dúin. Dáchan scéil ní bhí me múine feiceach bí me dear a ruar le ach anyway. Tá bó go muidir slíam agus táim le seán na dieng ó chailsom muchial le nochim da ganun sidishiarm es ngachat ngayan nanagirian nogobilin shi veniar omran honum Snoeide iachum hen anon skachatyn min marwan Rhen as mogahul srodoro Arwigil nogo Go boy jejum mort Marishian vando von Engleon the bjogimem Vanado von Engleon On the van the barum bando bugishe godim a people maranalum is a hiadon mar nachtum Is a kaum schaung shingel allen. Nihilen o gano chalke o bleklieve gegalib. Na son na godit twami varu. Napoli satarunk en down bedasu eget no leshen man do allen Oíche ban Cór Ban Chúil ban rigil de shorsham Nian lobabuim Dagashkach melen krim Ban schavile bolem. Oeni
an jarlo, Tag tain doch diacroch. Diarm shagal le posom. Da vain shehen morau. Da vnav og on dawin. She on the land of on England morosum. What a goal, grandmother. Páidí bhórthain mac Gaeltach an son, páidí bhórthain mac Gaeltach agus gur míle maith aige. Nis. Tócha sé tamlín. Buan beo eile ceoltóirí thucaigh bhuairláthir inis. Nat Cranich go bhfuil rian a Loibhéad go láidir bhuarán gnéithe do cheol tradiisiúnta na tíide seo agus é aitheanta go háirithe mar údar ar tradiisiún ceol chlíomh luachra. Taideoir agus tagascóir ceol chuma agus míle rud eile I dtéit na rá. Na hánta Jackie Daly atá aitheanta ó thaobh a fortíocht le bhaile dóirí aitheanta ar nuas Seamus Cray agus Kevin Burke agus inis Matt Cranich. Seolach bailúchan port dóchaid hénig ag scoil saoirigh Willie Clancy an nuirig. Ina daanta anoch tá cuimhe agus Emer Flannery beirt cheoltóirí óga ó hapéal na carige a tháinig fé anáil vat Cranich as an nóige agus atá tééis pórtach I mánóir Seán Ó Riada le blianta beaga an nuas. Beg jazz Sláineáine go mar hús, Barrack Hill agus Sláineáin Seamus Cray. Gur míle agah a ghoine úsle tá áthas mór áí bheith sa nacht chun chuidú leis an geilleúra seo agus tre slíime go mór le muintear réidir na Gaeltachta, sá daine iad ilig. So bóla bas mód agad.
An Sláine dénach an tarachán an son sin part scríb Jackie I gcuimhne a hen chora Séamus cré agus mar is óda chuide raibh hain Jackie agus Séamus mala Mhuirne a feag na mblianta. But anyway, sin tá an tám sin I methe. So lena míad raigan is le part fáin atá beganin is mhuile, fáin eile atá cuma ag Jackie an fáin ar a ducan sé plankstí luachra. Gur mé maithagah agus craochnóid an drasceol seo inis le pólcaí an tam seo. Trí pólca atá I gceist an chéir ceann go dtugadh siad an goláin pólca sin áit thuasan san inaice le gníomh go le agus an tarna agus an tríú tún tugtar le chéile de Blackwater polkas ortha. So tásúlagam go mhaine sibh tainmh as seo. Ní dólam gúil mórán slíosá le haig réince a dhéanamh, but caithfidh sibh sásta saí I bhór saoáin agus a réince a dhéanamh in san ceann nó in san. Is bheith le bheith is smaoine bhar. So go míle mágad.
Gan locht, gur míle maithige Matt Cranich, Jackie Daly agus Emer agus Cuomh Flannery an son, Sianna agus Dríanna an Chúil Godain. Inis, hir sa bhainistead atá an Ghaelin bhrá, a scrígan Philip Reid ní Mhuirne, agus í a chur síos mar laigh an Ghaelin do rím glúine in Gaeltacht Uíbh Ráthaigh. Tá iarachtaí fónta buna ríist, bora a chuir a thuaid féin dangan sa dúthaigh, tanga a bhí go bín a dolacha trá. Hier in Réidió le heis na mar Mhuirne, hacht an taurig orga, sestatat sa din síal. Mes cumir agus glaunta an súd fesgána meanta, I dír no líos na raunta, chosvainistir vi híl. A char di híl sem a chléide, se cór le beagwaim fénig, a ó gróin ó lá réanig, da vain se féin an chi. Mas mian lift hauna gaelane nar ceilach fós in éidir, a bheith mar bhua a go fénig, tagig go dúhig vi híl. Daimlich Mórta fiorde, staan baliad te fóste, daimlich dríon chojas. Níl an talawach an a wachtru, íochtar forta goléir. Agus fiú bhain na dáanta dar nó áráin hamá strúa, ó bhí cuidmha go súd de glanbheadagin. I vrach alin na ver oer veel. Glaun charhig en a wasen an tarur fia. Na haar knik braha san das hun heer. Tri hate dag Padrik le banu eg dia. A stra cael ymwrw, mwyn le asmol y ledia, da waca ti o martin ti'n i'r siartwn gyda'n. Arw gwori dian, se mar sa gen sial inis. Nor henden is yn eas ni fi'n ysbryd I jar, I tacan am hasa ni fi'n yn arta a hwyrda. Wan am sy'n raws tam o mol y ledias, ni bech yn agor am dos dachyn ti. Nis agus obair na gapal siúlaga tascóir sa Uíbh Ráthaigh chuin an tanga a bhuascail te ríist sa cheantar agus guimíd gach ra ar son. Áráin bhreátha in Uíbh Ráthaigh gan dát, árán na leabhar agus mórrán ilicha, ach tá siad a gur coghine chomá gan dát agus tá sé an am ríist cuairte thuirt chur coghine agus go bailin luchaigh go bróiste múrach. Bhí áránathe ahananta thaobh bháthar bhuiir sí scaun Lloyd na muirteigh go háirithe agus a Antín Chathalláin agus a únclaí Tamí agus Páid a bhíoch le clos go mion minic RTÉ Raidió na Gaeltachtas na 7 agus na 8. Thug muiris blianta san Astráil agus scríg sé an leabhar beáisnéise an mám ó Jas. Níl se chudéon leabhar a chuir an ár láthir a nocht ach árán beá an bín sin luchra agus muiris Masí ó scaun Láin. O de ví som madden haurig Edaldum she's gahin sheklar Vi magairin gohu Guartes magonam la Shakal sacharum munstuere Boyerige groa Smbavil shabla His over don min shin buante dan luacher bal
Shifas. So Chalin Vignuachra Dalik Vasa Dovart Helar Elubna Kilkurha Hegeshtach Lego Klein O sagart ni vaich skiele Na enele go vaim me bas Nu go duki kain don gershach Nu berla dan land of bon Norech nog se chum en chulan Son twagnes on non Doch riddes lesh on stuade Is tuadi sue Kuplapog Shedur chilam goborha Van wam is nakerum stro Snaskap ma vin shin luachra Savoires dal tribalond Sa chalin vignuachra Glag swenes is fan goreg Ni called it vel choborha En Agnes is too latin Moskapes toch het loachran Is to al go will could voir arish Is bunhad bin shin bonded Is wallach more a hele Muirish Massey ó Sláine san ó Bhailin Lochaig. Well, chuirmíd críoch spilódrach maireach leis an géad le don gcuidim mhuircheoil sa le beirtheoltóirí fíor chumasacha. Fearan bhráin Colm Murphy a cha 5 bliain le dé danan alíonn tóir don scochoma go bhfuil tíam an na níonlathe tríd a chud pictúrí agus áirítar a bhailúchan Unbowrán the Irish drum mar bhailúchan sanúil agus é áirithe an slatóis do hiúnlachan bowráin in éirin. In éanach le Colm Murphy, Seanna Charolyn in RTÉ Raidió na Gaeltachta I Mhuirne léon si, áránaí bín agus ceoltóir go bhfuil idir fiantas agus séimhe I buint leis a bra ar an ócáid. Tá cáil idirnáisiúnta ar bhrandán ó beaglaí ó Bhaile na Boc. Cuidigh fáilte riimiis bhrandán agus Colm Murphy.
sé bhfuil séirigin. Sin porta haiminn beidir tuúú da blianain a fís cho bailthe ná dhiiles ríiste na bhíon an fláig an diaad lasúan agus sé nó seanna chara. Hit fárá ríiste seanna chara ó an go chéile agus cáda sé na pícha ceoise agus na háráin. Right, críochtá míad le riáil mis ó bhicmal caií an chiad tafad a thug sé amach. Dearúda menim na rialach agus stom an ceanna dhéag stom trúcht na maidnim mas dearúda más bón mochaine agus gur míle bagah Raidió na Gaeltachta agus ceiliúradh den bertacuine sa locht. Nótáilthe fad an son, nótáilthe fad Brandon ó beagalí agus Colm Murphy agus bhain ar deicnúirí fuime anna hása bh son bhíon dá cheanna meachta chu áibh. Ní se chuirde maitha réidió na Gaeltachta i ceiliúradh leathchéad bliain agus ceann le na choisiim líana is gear go méid dóibh scoil bhúscrí í Láin i comóra 100 bliain ar an bhód sa bhliain 2025. Bhíon chuid a bear don bhilíocht Gaeltachta le clás ar RTÉ Raidió na Gaeltachta le leathchéad bliain anuas agus tá pómíd an deisian is rimis an tarna chuid don gudim cheoilsa éisteacht le chuid don bhilíocht son.
Raidió na Gaeltachta an nair le tamil. Dem líana réim Cinnéide aga. Ig nochta don sail an ngéil in vlasta níhis béiseach bhí vlach le fada. Chun an gnósa géanamh tá fuirin gasta. Céimi léin leis an 3 gradam. Ferras dá réid is cóiríoch taistil agus ceamara éifeachtach an muna neachtais. Is mór an áise is fearrána asla. Don tétá ésta gan léan gan tagasc. Ig mreachtant an éanar gan léine an aice be geolas an sailige ach an niochir a chasa. Bíon cúnta sí an léagain géin is ag baile. Baois na éasta agus sailú na lenamh. Mar a gaí agus éantaí agus ráis a capal agus geall lachadóirí más mian leat púnta chahab. Bíon chlárach i léinán don té ag lacan. Cóirleadach dúra an naicídí is an alid. Cócreacht dabhnáití ní cháin as glanna agus cóirle ón dréadlia a dógan talach. Bíon chlárach spórteann don nóide is don achhain. Pell is a máint, léarthód láimhe is léimeada. Cisfel is commógaíocht, do bhná óga cómahéid agus cúnta sa Mhuirne Léiritheoirí galfán. Bíon chláracha ón gléireid i gléiriú na bethe. Atá go mór a mail trí asaintas carad. I cóirliú i dréada Sláine ó Reatha dawn tariffi y seil fi hyco yn nifnus na blas. Afilyn yn dawnig mar yn ffeidr lat yr ffestol. Be se le clos yn aerogot raidió na Gaeltachta yn madin. Cangil de heip is cyrd o raidió veras is big partigot sy'n nibert peco yd liwyd nhw tasw. Mátas béisigot an Aibreán is dúig iodiad go slachmhar. Ó bhórna léon sí hir go dtí cóstach an amara. Ó íocht an Oíche go ceann málinn mar bheasim léana ganúntí féin I gach néana á gana. Is mátá tarifí I géinas is ag politeoid é bheasim. Mar óscir fordá léiran go do chuig léchéile a nahuid. Beg fianna fáil is finna gael, lébor is ga chaicme, I curringníra os chóir an teilir fiachan cévig a ganas. Inis, sléanhatsa dom léiriú raidió na Gaeltachta go ceann tamil. Go meg an scáileán ag an teblis ó háí nó mac gearlt. Sinnéan tá ma dhéanamna an léchas san gaisce I curpec dúrí na seanna léach ag pocléimid an bhalla. Talia procháin I lisagéin, ó an dósa sólas cruí, tá dawn le fihi bliain I réim, ag snáb húntah beoga éir, gaithe gréine ag mar cuíocht. Bhí dawn de hir a munú nó ó bhaidan geall go hí, ag dáile dísmireacht an cheol, ag spreag a faoin sin na sólaíochta mar a gine dís na dríthe. Tá brúcha an nún an gáil is a gúnta na galíhir, is ceann riocht hírína mewn, a móthar na léon sí se go háard as ceann na tíide. Bhídlum de hir ar hin léie, fecum hasamh nuam híime, dú sin siad maidin me, ceálann suantli dum stíthe, spreagan brúnlódí an íbnis. Nuair a bhrúim se knappe, lémann siad go habig dum chun críthe. An ghailing, tanga ár sa gael, árach caimhnathe arng níre, ón tús le 8 milísias. Chur siad angach ar an dí, thu cúlé go ros a bhíl siar, chur dún chuoin fescá argail,
go I dóir chun na galí chuir is rasmú go láir na míhuas. Se tá curcáin do ór bhílána go, a gáilinn siad híthe bháistrí fil is fad agus dáin in an ceol den ringe is a dhéiríonn fad na slíthúin. Óm go hóm tar líon dom féin go mí mánam lepracháin, go dagaim hún féin húnta mar fís a dhéime hit le fáin, fuaim mar chana folamh stáin. Inis, os gur labhraithe, is go bhfuil scór mór sroiste Sláine, tres límí leo bhrital héamh, go mar céad ban chios gan cháim ag bailúnirt in éiring áig. Níor cheap mo chrí go do go chláán a bech sé rómar go le bhaileham, a chánig láthg tuaidir spáis a téad a bahardum. Bhí an taobh ann cheidir fiad bliain is do saon farisin, sé dút sé héin, gur a marcad hall gach naana le hecht, is go gafaí fnach gus rufaoin marc is an son gan éon dá rá mecht. In nid a héil ní raibh sé báir, ní raibh ná dáil ach bhí focu leann nárthaigh. Íthe coistíine dún bert chur sé chúma cheist. An pilseo tá fé chabidal cad a hénig aberlum. Da stad mo chrí dúr a stáisc, hí sa daanta ní raibh do lasagam hí ceist chruig am láheid a sé siúd a súla flegara. Chuí níos ein mo chláin hain is me réiteach do gud ceistena I míniú cuasaín taildóibh go dain de fuid a stecha dé. Chu níidir na glanna dín sin de chóirlaigh locht na haganna gan seo de bhar a cheiltear an ógur dóibh siúd ba bheasa dé. Ach ceiste heachtó maithid chum. Bin rud ná rialarum, go diteach sé mar chránarum an pille léamh da handaneach na sluchtar luchta leachta hain. Fer nar bhuiigh riamh éon dohol, mé náras breise cluine a chur sé féin mar bhuiidir héir a chudala sé muide agus talamh gan les ó síalta ná lúnta Sláineh. Níor bhéon trás géal thar sé ná trá staile seanachas, dhéineas nós na Sláineh leis is scuilas chuigan teachtadeacht, go raibh an pil ann chun cosca choraid chlán agus ceann a scuile le colin. Níor láir. Ní dúirt sa hiileach féchan bhuama stecha grí na tine. An súda stig de dhearcas me héin an Oíche de, agus mé lán chinnte darafa, gur a buint amana I bhí sé siúdrim lá, nuair a tháinig sé rumsa an bunó ceilagh trá. Chur sé stechan ma fictúr. Bhí sé nádar ar sisin go smaointeach, bear scaoide leis an nádúid. Oberrá ceistena bhí ceiste gom da hénig. An greidan túair sa mis go bhfuil saola le néige tail seo. Direagar sé ná fedar sé, ach go mear leis héin bhe réig dá. Níor cheap mo chrí go do go chláán a bech sé rómar go le bhailecham, a chánig láthg tuairis báis a téad a bahardum. Anis níl rud ar dáná tuigeann sé, más fír go bhfuil saola le ann. De gCúige denúr filín dá leifa filír chuidigan dáin in an ósta fáda go féanachta. Agus chuireach le chéile de leabhar íhann clúsach leithir is mar sin dá. Agus sé sean ceanna scríosam, dúir TP lum, cad a dhéanamíd nuair a cailfar an mansínar, cad a dhéanamíd lena bheabhis, agus tháinig sé seo chum. A fádraigh dá éidir an lá sé dáin na híthe techt. Cloisiir an trúmpa gur a fada bhuain ach lór. Is fácar Sláine le sráidan an dangin, le pórsí an dísirt, le mánuat an léin, le fian na filiachta,
le bailmóir de díl chuoine, le hiascarí a mBaile, le hairí crí fangaí. Ach de bheabhar cín dhéamhar fág a gní. Fág ráig cheantraí, hir a mórthain, I méle chuin, a gaiad treantaigh sa tampel geal, timppel cín slé, chosán an aibh, I Mhuirne léon sí. Cuir fallúin os argiúnaí, cuir salanaí, cuir sa chófraí mar began óige, mar buin forbar a hisle asin sa darchadas ganaí. Hogamur féin an saoirlin buin an nónin gléga do hogamur féin an saoirlin Hogamur linge óchil chréfig Hogamur féin an saoirlin Saoir bui olí na gréine Seachar féin an saoirlin Ceann scríbe, cé fad an bóthirsa chur a díomagan har na blianta, léhananta gar an airg ag sin isteach sa saoire, léhananta gala an tairg ag géala go drogalach don mhór de lógach. Nach banan road a lin, go dtí go mern dú lúchar an hírig graim scór níar, ná scailtre go lála bríde. Ach fós héin línan ma chríl le lúchár, a cheall dom chaharí bhóráin, nó an druthad nú mar a bar a henne trád a raibh. Agus mér millar thucht a bhaile, an millan gaotha ag buna spéire mar chórtha dóchist an taistalí tréachta. Seo í tóran móige, tarman mahenas mór laura. On bínta so siar a hením gach loch, gach lí, gach sceach, gach casa agus lúba an móthar acranach. Glúsin an chart da jón héin, bheitfá ag cappa úranta, trídadar a bhúr an caum, carigátha, dílas an sráidhile, gus srisin balan clocháin faoi scá chnoc bhréanan. Aiglam fós trí phoblacht ma hálaíochta, an cheappaigh an ché, lis na chéilhuí, clas na ganí, mar a grán, agus taobhachnaic. Áta bhfuil doras a letha, citil ag fiúcha róm ar a tinne, agus bord leach amach faoi mar chuine. Cuileann cálas trám a sétrum, Hogamur féin an saoirlin, an faoint seo glégal béal an áthar, Seachar féin an saoirlin. Se cos an réirthaigh is breohannéirin is áil da. Se thoid sa dúthaigh even so I mú scrín na bhilí agus na naomh agus sin benathe a bheith craoladh bio in Óstán Ghobnatan, Óstán an Abbey, I measc glúchóir de RTÉ Raidió na Gaeltachta, éistúirí agus pobl dílis ar stáisiúin. Cuidir mí tús leis an tarna chuid doníthe le slua breo ó bhéalachan réirigh atá ar a grí díthe le cleachta ó díreachtéis na nollag don geolghráman nó scrífa le Seán ógó Danín go míocha ahar le clos go mion minic ar RTÉ Raidió na Gaeltachta, Alan Kiley agus Kevin Connolly. Réamh íochtint atá an sacha chord ar an méidir bheith le fiscint ag an bobbal ó chuman léirithe bhéalachan réirigh I hala bhéalachan réirigh an bhí se chuin, se chuibh tuairín dubh. Agus an é seo mar rothair? Ó ní rothair é sin a cara. Chathalláin. Chathalláin éireann. Go crílar go scrí Seachan na clathacha seachan an clé Capelín éireann imthanta bí Capelín éireann le ruúthar a ráthair, Capelín éireann le caiinar an lí, Capelín éireann go díreach na seasca,
Shrahang agus Broger an Móhar. Na bach leis na cosán go bhuiise ceann scríb. Gur Graimar na Clúsa sigar an Níle. Den Obar na Gapal go bhuiise Túrín. Gapalí nírin na Rúhar a Ráhar. Gapalí nírin na Graimar Hanlín. Gapalí nírin sa Díle go Shasta. Gapalí nírin na Seaga Túrín. Gapalí nírin na Rúhar a Ráhar. Gapalí nírin na Graimar Hanlín. Gapalí nírin sa Díle go Shasta. Gapalí nírin na Seaga Túrín. Gapalí nírin, Gapalí nírin, Gapalí nírin, Gapalí nírin, Gapalí nírin, Gapalí nírin, a Seaga Túrín. Come on. Fáilte ráth go dtí túirín dubh. Everything the scíoch fiad híní bhfuil na tórtan sa. Bheith fuileachtaí agus baimbeag bí gan táchtar tascad corp. Sa túirín dubh, ó dubh go dubh, your card a go jug na day. Sing na bhfuil nach bocht an scéil mar a bhéad ar cór Bheith cinnta slán mar bhíon mórrán le ban an díos a hart. Má fuaid nó has, I fuach nó tas, bheith fáil le gas ar the screen. It's not favorite, your van is free, let Boger stay costly. Father Oga Túrin dubh, Father Oga Túrin dubh, Father Oga Túrin dubh, Father Oga Túrin dubh. Muinteid chuirín dubh an son cad é rince ceol geotíochta agus coltacha ar stáitse go roihéid chomá tucha heilóthar stáitse go díobh se ath géisteach lena go baile agus ná cían an taction ar fad an sahar stáitse. Chearnúil beidir go meach cúpla céad le bochtain ar réidió na Gaeltachta do son ná bheith. Siúrálta, céir a cíine de selum go húntaach ar fad. Bhfuil go carcaghine a ríis den Islinn mar a bhfuil Máire Brenach agus amach ruairí buailte fuha, ceoltóid, cumadóid, tagascóid agus údar is sé Máire, a bhí ina bhaile dóid le River Dance nuair a hosna sé ar dúis Cinnéide ag nuachadaín agus há cúicín dá chud bailúcháin ceol féin eisithe i cé chomá. Chur si a séthar cosán na nuamh os ar góid an nudig i gcóir le stúdio cuan sa spidéal. Agus scláide is sé ruairí a bobbal scoil chorcaghine agus ír scláide is scoil na bhirc. Tá siad farin inis agus chuirigí fáilte rompa.
Gur míle maithe goibh sé Máire brunach agus amach ruúirí an son. Bhfuil a chuirde maithatíú aon na tachtreacht teach sa cheola go dtín glóir go dtín grim cheol. Seola í bhfumanachtaí chuin go dtín éidir cúige héan a cúige tí agus táid ar na meán ho síalta chuma ar Facebook Live mar sin hello mór das na hen duine á fichant agus i ggéistecht. Se, ha míid alah chuin tuairt féin géad grúpa eile. Ón rain ó rúchas é donnacha gaf duine das na chiad bhuiil don grúpa danú. In hánta há padí toí duine do bhnathóí an grúpa calla nó, bhaile dóir agus ferdianta bhailíní, há míad lán de hallan an nachta chuirde. Há Donald Clancy in na downta bhfuil duine das na gitarthe is fear do bhfuil ann, duine do bhnathóí danú, Mac Liam Clancy agus máistir i chéird ní leon dátar sin. Agus na downta son tá Brendan agus Noel Clancy, Bert Jahar ón sráid bhaile i Bert Láirge atá sé sin dain a hiúil lena good ciúil. Agus iad le clos go mion minic sa local in an garbhán táirne chunacha. Siad le chélann sa hanacht.
A móla bás tuilte a chuirteach san puberfoot bhí sé sin go húntaach gur míle maithaige Paddy Tutty donnacha gáf Brendan agus Noel Clancy agus Don Clancy agus iad gan cháim bailirtha. Nis tharnais go chuir roioine linn ar a giad iargeile agus bert de fér ahananta atá takathe chuin ó Ráidóin sa dagan. Muintir Gran Véil sin iad Deirdre agus Aoife. Tá anna bhaintecha agus stadéir diantacha ar Jolín Ráidóin. Tagas Cóí a sehiad le craoladh cheoltas cultúirí éan an ásaigh, Léiritheoirí, Múntóirí, Bail don Gcóirle Alíonna sé Aoife agus tá Deirdre tréis tréimhse cónathe a bhainteach le déanaí le ionad cultúrtha na Gael i Baois na Franke. Fech bhuiile séhirir tá gur láthir, ná bheith. Lán de Hallan a bhaintir Gran Véil, fáca me fuibheith. Gur mágad a Sláine agus tá sé chuúntaach behanságus gur mágah as an gura. Tá míid chun rá sláánán is socha a dhéanamh dúis an céad ceann well an dá ceann tagann siad ó cheol seo tam fadíhharas ó leathchéad tam déalaí agus bhí mar anna thóga lena chuid ceol a go níos socha an chéad ceann hainedí sé an drolín é, páirt a drolín agus an darna ceann an bóthar ó thuig go trolaí. Agus duine rábhhar seo luigh slán an drolín tá drolín anna háta doin agus banna ceol fifa agus drama socha a rangnaí chúis agus seo rábhhar seáil well is socha tá haint gunn le tamil fada a bblianta an chiad ceanna se ba blá lia agus an darna ceanna se God Save Ireland so an tradiisiún fifdóireachta.
Anna Yasov an áibh Aoife agus Deirdre Granvalen son ó rangan í chúis. Bhí sé de Hans Délin in sna counter Gaeltachta an soho Yas, go raibh léachar sport go flúirseach in our measc. Nuair a bunaíoch an radio in 1972 bhí míhalló sé óirt na caine in Níor agus in neomh féin tá Louise ní bhuiirteigh ón mBaile fearin céanna a brunna binachtaí agus únta sí ar a pobal. Bhí sé de Hans Leislin go raibh agus go bhfuil chuid das na trochtarí sport is fear a craoladh ar radio na Gaeltachta. Bhí an tá dealagá go raibh le a gimrat le Chathalláin nuair a bhí sár ar na. Bhí na Mhuirne a bhí gcuine an tam sin inpóta le héana mórna dá bhaidhríomh. Ní féidir lim sa fós Christi Rinneáileacha, Sálaí mé uaireanta is bún himád, síntar leat na honóra an rúna bóine is éangas mac an daide chuidach, go dtíon leabhar beag gach gíre go síl sin gaith gréine go hómósach ar a chunta nós. Ach tá sibh chó tréáiltha agus iadach in na bheith. Tá mí tréáiltha chomá agus bhí mar réon bliain eile agus bhí mar díarcha tastíon bhfuil buachtant níos má na bliain eile. Tá anas sprídeáin níos teachsús go dtíon an craoladh. Well, she in the horn the on the stone, green party or shape, party Macdara Ó Faoláin this time death mass against it. But she get a phone, well she count up, well she go hungry. But she saw her son again long cold. After I know the well on board the tiger canal, tiger gala mark, a back team what a police in the tiger that mom toys. Tiger made a mark on the whole hand and she find the brain on my line and son. Bhí sé riimiis a ré fiúhainní gimmart, mar thosnig sé cúpla rud istigh slíl lantasach gine le míhallad lísánas me hénig cúpla glúiseach des igen tó idir an trúr gine agus rebrig siad go minic. Na dóg sétige pádi á Chathalláin an RTÉ agus tá comórtas challan na Gaeltachta sa rád síntar búite den tríthúir as a Gaeile den cechar úir an fad ag bhaile Mhuirne. Shandini di Aibreán is sin a Dara is Sláine. Chuige seo a bailítí aigean na nóg agus aigean na Jolín chun dearúin caidichneach. Chuige seo a gáil búnaí ag gúinecha amach chuis buísa go bhuachar an gá céimsaí a rineach ar chuigáileris agus a gceann trá. So a bar gafroking is said goile waki he ehitinche na trosnoga toka he on Chaid Lascata on Mhuirne on Láithreoir Tashi Hannah Chandra Shani O'Shea Chase Kerry Malamid na Láithreoir a róga Chaid Ghobnatan the shawl das is clay the rim and vata illegal. Se has ó fás a tneachta a ggéistecht le lehéadí bhíhíl hé agus nach benathe atáid go bhfuil na seoda cartlainna san fós againn. Fuil ní ra míidir bhd ó bhaile don giad grúpa eile, seo hiad Cór Chúil, háidir go mór tífiad bliain ar an saoil. Agus éine a dhéistin le hefrin an dánig ó Óstán Ghobnatan na gúlé bíd fé riachtaige gohanna daine na bhharsa. Agus fáca mé fé feidir Ord Reatha an chuideile a bhíú más gá ach solad as nóig an cór beag féirín beagain ó bhail don góir hénig, dáín a thug cumtha i gceith cnachúir ó Léiritheoirí. ó gáilscoil búscrí agus tap cinnte gúil mí go léirbeach do raidió Gaeltachta do méid a tadianta go leathchéad bliain.
Come all you fellow countrymen is tugging close to craoladh chuasa leathchéad bliain don radio sar Ghaeltach. Idir ceolchoirm round is ahisk is iriseoireacht le héificht is aglah le seanóirí nar inis riamh éan éitheach. Bíonn Ghaeling bhreá as balpacha ó bhuc go híthe déanach le nuachta spórtach madan ó gún chuoin go dtí stradéise. Scialta Baois is tuirí caide ó gCúige de gachéan Gaeltacht. Bíonn cardas trí na scamil dúingna thugan éisteacht. Is card ar na persaí a bhí na món an craoladh. Sláine dáí Helen is ar badar ceolbhar féinnig. Dara Mícheál Pádraig is líamach a bhéireach, gohanna gléanach faring ag tráchtar chluichí Gaelach. Tastar is Cartlan Sever de gohanna nach néagaig. Córsan is card a dagan atá go daing sa chréanis. Tá an tafatin có luachfar, ní héachfar as le hórmhaí, míle buchas le bhigónaí a chlána ród na léintí. Gur má gur sin dána scríg donálaí an canad don lung nó cabhail an lung go dul agus sinnéan an scéal go English an saoil an áíre bhí na ceiste go chuir le raidió na Gaeltachta go minic nar buna go chuige bliana hin. Tá sé chuir go neomh ní bhain de cuasaí raidióach cé hiad sin féinnig, cé sin féin as cabhfuil míad dul. Agus
bí mí a gánaí sais a muomh céhéad sin fénig in san na rím dos cór a phobalach sna neamatí ciúne ling fénig beidir na bí mít ráisiinte. An teir le bhaine tárálas a gom féin go perstan na fila chár rial sa tail, grá agus fíringe. Ní ringín sin a gánaí cuma céchamus línse agus an gráid ar chuoineh snéan ar lís trachtaí. Agus sné a bhíonna gut a bobbal na Gaeltachta agus a bobbal na Gaelinge agus a bobbal na réidio go generalta. Tá na hena goinge chéile anna siúna goinge chéile á cheann na tíre. Agus an slí chuirmid sin hénig an úil an gur caiileag maithir an éideag seafa héin ránímar an dáanse nó an tabránsa tá cúpla brán mescaile chéile go mán mhuiile mar agus is féileh techt nar deonta a chana. Agus sinna chuir sin héin an úil. Gur mágah. Is níl ga gair
Gur míle maithagóibh cór chúlaíonn son le na nórán aitheanta mo dhiilimar agus imlúng mé measim. Agus lena yoga na dúhíí na deanta chum agus fiidir go hálinn ar fad gur míle maithagóibh. Nis, tras nan bmhóthir a fnacht de gúlé don giad grúpa eile. Fáiltí míist dhearthacha bheachir agus cad a thuair míid ar bhar eile na deanta. Ní héan deáirde cé go bhíochan sé go céanna libh. Díormuid fiantáin agus colm ó mechar de cháirde ó chúlé agus saolaíocht úntacha chu chuin a gud ceol a chuir i láthir an phobal. Go dain is even a bheith fiochantartha is semint mar is léir go muineann siad tainmh as a bheith semint lena chéile. Agus reinan siad a géirid gan cháimlinn. Sinné dhéanana siad anis, muintir bheachir, díormuid, colm agus fiantáin.
míle maithagah, so Painamar 3 fort and son, Keith Cowan, Adam Granur Gohaner, when you're sick, is it tea you want? And Keith Cowan. On Dara Cowan, the shores of Loch Gona, a dola me some Griffur, a dola me o Seamus Cray, Banach Dalish, August and Cowan Dernach, Shandon Bells. So, Creachnomi Danish, le dress reelina, on Keith Cowan, the boys of the Loch, August and Darna Cowan, Hunter's House, August Trim the Velvet. So, Vermina Mahagav. Gur míle maithagaibh díormad ó machar an son ceoltóireog na bliana fiche dó le TG Ceir agus colm agus fiantáin ó machar in éanacht lena chéile clán ceolmhar hen siar na glúnte go dain agus gur míle maithagaibh. Siar go corcaghine linn inis go dtí cehar sár cheoltóirí eile. Méamh agus óin ó beaglaíoch ó bhaile na boc agus Nicole ní Rúthláin agus Cail Macálaí ón Ngráig agus tír chonel ach
corcaína chuma. Nada géine ach an tachtaníir ádianta ag a rinca sete hirí hir ó hána idir sala chéile. Hádan sa noch dá fachan cúpla porta haintach nada géine ná go meach cépar sete ringta féidir na híthe. A cháirde se libh. Gur mí maigah hasúla go bhfuil si bheith buint tanmh as an ihe bhrá agus choáirdechas mór le RnaG agus agus míle bachas as an gcuide chomá. Lená míidir rin le dras má well nó olc fu féinnig há. Puirt agus é seo sé siúd beag mar seáil beag riil agus beag cúpla polca agus cíoch ná míle hosa agus míle bachas libh agus ihe bhaigah.
Ó thuig mar gruachtar an bhin anna cheol fadan san aige Nicole ní Chathalláine, méamh ní beaglaí, ónó beaglaí agus Cail Macaulay. Agus cad é? Tá sí rátegam, tá sí rátegam, tá sé tuairte aire dit Nicole. Nis, tá mí take go dtí deireadh na híthe. Faríir gír a cháirde, ach sola gcuirte mé an chiad a grúpa eile in bhór láthir, tá cúpla teachtareacht téacs take histeach, go dain tá annach chuid ach ní bheith amagan idir fada léamh, ach cúpla ceann a tháin sagam, Máire í Léide tá annach chathúra me deir sí go bhfuilm as láthir. Well, beidir go bhfuil Máire Ní Chéileachair ag na chéile an bhórde náfuilen sa, ach bristein go mé fásan sa agus háid sásta go bhfuil. Mí halló flairta roast for an gáir is an gándal ach beidir go mechan pocar buile idir se. Tá Anna Marie McNachtan na géisteach linn ceolchoirm úntach má fad idir si, Marianne Murphy cóghardachas leis na héandaine ceolchoirm úntach agus deir taisce chosearige éasóg na Gaeltachta Cheise Liv. A buint anna hanamh as an glár chuas a gúlé I déir nóirín agus hemi, bhí sé de cheartta go bháile nuas. Cóghardachas liver fad sár obair dianta idir Seán ó Haragáin ó Choltas ceoltóirí éan. Joan Maloney tá sí géisteach linn Bravo, Padar agus na maná leis an bhuaim nó aimseirthe idir si. Tá Pax Ó Faoláin a géisteacht sár cheol Macdara agus cárthach nach é a chomórálach as idir háiricha. Agus tá Anna Marie Ní Chéileachair géisteach linn ní léon bhuail idir si ar an Gaeltacht an áid is atá RTÉ Raidió na Gaeltachta a gcuin. A cuiineh ar gachéine a bhí a gobid I mBaile na ngáil ná fuilinn níos mó nó atá mithe ar scór idir si gur maigad a Anna Marie agus tá níamh ní chórnáin a géisteach linn I Palma Mallorca. Anna yes, an bhaiste Raidió na Gaeltachta ar fuaid na tíre idir siad ach ar fuaid na cruinne gan áras. Well, há mí takethe go dtí deireadh na híthe agus tá súlagainn go sásaigh an méid a chualamhar agus a chnicimhar sibh a nocht. Tá stíon bhuamsa th cheann na mBaile a bhí gobair go cruigan sa nocht buchas ó chrí a gá libse an pobl a dhéon iirecht de bhelinn an sa in Óstán Ghobnatan ní beaglinn bhuair go luadar. Sibse atá géisteach de mBaile mar a bhíon gachéan lá den seachtain chuide goibh ná caiileann 1 second agus ná feidir bhí cábhfuil 1 stáisiún radio eile ar an radio gur míle maithagaibh as bhfuair dacaíocht leanúnach le leathchéad bliain agus fannaigí linn má sé bhórdála mar haid bratha ribh. Buchas anna speisialta ar fad duireann Óstán Ghobnatan. Agus fearratí mí hálóg si a dáin nar ág bunchleite isteach ná borchleite amach le leihananta an nuas agus é tindáilerin agus é tuairt sangwaidí chuin ar dala ar chúlstáit agus budéiliske agus na héanra déile gur míle maithaige mí hálóg si a dáin. Bula bastíilte go siúrálta. Cá memíist gan na feribh sa ar heh má láimh clé. Brian Nama, Colm Healy agus Seamus Ó Márta tá obair na gapal aber dáirséte diantacha ar chuirsaí fuime le cúpla lá ní bháin in nómh ná trónhóna ach le cúpla lá cáblaí a cheiliúradh, bratála a cheiliúradh agus seasaigh dochtúibh a nocht má chin se bhéad. Buchas chomáil le duir an Wild agus Seán Ó Carú le gasla le mihil Raidió na Gaeltachta an sa Eileen Vicioin I Edel ní Loibhéad, Can Ó Mhuirne, Kathleen Vic-Geralt agus fuid an RTÉ Raidió na Gaeltachta I mBaile na ngáil mar réad le áine ní híháineá an solinn ó chláiricha gaeilge RTÉ agus níamh ní chornáin ón ranó céanna a chairigh chomá agus buchas speisialta do bhainisteúir chuige mún Dara Cinnéide a hátéis obair na gapalíanamh I ganas dúin ar fad le cúpla lánuas agus éonsá ó bhaidan go híthe agus ag deasciúin gan gíos ná mísas a gobar leis agus mo bhuichas le Dara. Buchas chomáile míhall Raymond McDonagh ha sin san hir ná tegan tlaistíad an Gortína thug Carol le cúpla lánuas le Catriona Ní Bhuail ifigach poblíocht a Raidió na Gaeltachta le Charlie Gallagher agus I siú a bhí a bhail sílte agus scáileáin. Ligid léiriú cháin as an sruthalú bio gur míle maithagaibh se chomá. Ó Sullivan Sounds a há bhail cuasaí fuime an sothaisteigh sa halle in Óstán Ghobnatan. Gurród McDonagha or Ganneire go bhfuil scata cuairmí nochtair tha sé a déanamh gachéanáis ébre péiscile le barbre I chuisteile atá ar leanúnacha sa gasla agus na ceoltóirí agus na halíontóirí ar fad a bhíonn so farin in Óstán Ghobnatan gur míle maithagaibh as teacht cho fadalinn an nocht.
Se mar déir an túrán cábhfuil na muoinnig nó an fír go marid bio, bhfuil is fír cinnte agus háisiad ina stelle bheithaigh agus plúr agus sco na muoinech farin a nocht stáitse I ceiliúradh an leathchéad gur maithe goibh se a bhuinig. Fáca míad Sláine go bh nocht le cór fearr na néise. Háisiad an sá buin breacha bailúcháin mór takethe chuin agus árántí íomhne glú iscaíocha idir árántí nolog agus áitiúla na néise. Slán bio ó Mhuirne agus gur merimid bio an amsa a ríist. San bache tú moigar se bhil san amch an banden na hairí an bein. San bache tú moigar se bhil san amch and banden na fange om de chante dan hoben jas na samlaken fach is kam dingen van Bonja salgam banden na fange om
míle mágad. Tá mí dean grúpa dénach ach dála an fian ag pósa chána. Agus déon slíní seár í mar seo a chríoch núna le bleist mór árán agus puirt os na déise. Dena mí cúpla árán sin árán a chum an file na clás tóbín ó bhailin an gáil hir. Anca leis an táránaí agus tresan an chuan muig in garad a chum grabháin ha sráid bhaile beg dúna manistrach. Is son a tháinig an chiad ile eile, pádra go dála fear go bhena bhaintige le curchan ceng na Gailinge ag de seach na fethe Oíche. Seo árán áling dúi healdéise.
Don chiad mír eile bhí ar an próséis an trála don chór I dheathrú. Tá éon í hamháin, dhéanam mar eisceacht, agus ba dead dhéanam mar job maide. Mar ar an stáit atá báirín bhuiile chór na í héin, the Queen Bee chuir go fáilte mór a bhainmhil Queen a chuirde. Tá inar Gaeltachta sa nacht agus bhhaling arán déiseach eile a ráidíh agus á ancanéthas nó dart Edel a chomraigh íhíán. Má bhenacht creed a tírs dot léite a chomraigh íhíán. Is dat fijn ter hoerk doel do féle a chammerig giving o. Daar rohan jales de geil te krevig de glauwte males de van te leren. O gram o cri I ddod leathchéad a chamar I gifing o. Is húl brad o cruach skeif cra a chamar I gifing o. Noor de laatste soos le houwer grene a chammerig giving o. Na feiltjes laken gacht heeft dit, maar vrates rol le sjode kleeste. Noor de skapen en droog en ons ontsperrt a chammerig giving o. Is trying like a him not have dear a chammerig giving o. Dan of seher a chammerig giving o. Ach boer harlam close of craven if I don't want face all the later is has a floor now a chammerig giving o. Míle mágad. Tá mBaile Dara takeis díthe, búntaach
dúine mar grúpa a bhain a bheith mar chuidean ihe úntach, ceol, Aibreán, cóladh agus craoladh bhí mar hamid an órach a bhain craochnú ní sa agus craochnóid a rís le Aibreán dhéiseach eile agus béad go gan si blinge má cúpla focail déagaibh agus cúpla pórta an deire na Canamháin bhána agus clips mór. Neri Alim, Eva, it's really matter. Hand out. The diversion there, a ferran there, a porter there, a sailor is floating there, the sport is there, my craoladh and Vino. The whiskey's there, a stinging there, a pound of prayer, a brewer, blown the dish, a rush and share, a smash, and there's a year, and the roll of brandy, roll of brandy, roll of brandy, ready, the roll of brandy, father and long and Mary. Ghaeltach agus Sláine Mhuirne Dara Hesga the more prepared the torching means the whole last in and ready. The uncle Billiga Vero Village, the uncle Ladies Destiny, Suddenly sneak around the day is gonna hear the bell. That's a roll and randy, ready, a roll and randy, long like Derry. She there at home, cheiliúradh is very well, a crowing now. Half with Léiritheoirí, a pound of Dara, come the grúpa, after a year, be done, so bad in the ponies, a roll of brandy, ready, a roll of brandy, long like Derry. Roll 'em randy, ready for roll 'em randy, father and drum to carry. The very little one answer is.